Ngihaki matungda oza lakladuna atangsu lairi khara paiduna ozagi manakta changlai satra tholaktri haiduna oza dusu lairik ama yinglammi atang ubadagi lairik tu table gi nakanda thamkhre oza duna good morning atangna Good morning, miss. oza duna mingdo atang bahai bani ko atangna Hoi, miss. oza duna nang na haitaba subject si kay no atangna Atay di loina hayi. Ay na kway haitaba si maths ne, science ne, social science ne, English ne, maitay mayag ne. Atay di loina hayda. oza duna nang na haisina kari subject no Atangna computer. Adusu practical dang. Theory di paano haite. oza duna fare maths ne science ne English ne morning shift ta taurasi aduga other remaining subjects na evening shift ta yaraba atangna Oh, yayi, miss. oza duna nasaktu nang tumning baya mali ayuk sida fresh oide kaygino Atangna Kay day naan kay di pung mga kayse. Ay gidi ahing ni. Ngasi na ayuk ole. Ayuk nung tilo narakwa sida. Ay di ingaw rida, miss. oza duna nahan kay adum ting nahawat kibaduna taurini nung tigi ngala-ngalaga hainaraktoy ni yahaw ngan ba siya haksang yam nungay ba ni isasu yam na fresh oy ba ni tuition hawdringay da jogging chelo nasado kayam nungay giyong atang hakam sala duna Ado, miss. Ay kenom tahaygi. oza duna hayo ni Atang na ngasi di first day ni na class tawargumsi. Swayda losilasi. Ay mitse paang hayba yadre. oza na khwaidagi sauning basi satra na uirak pasini atangi mataududa oza dusu bit pura hatkre oza duna hoi phare hosiki di loisilasi horendagi fasana horasi ko Atangna Hoi, miss. misat kibadagi atang di loire lotri phawbagum harau zariba mikuphade larikadu loina langsilam laga maikada nungsiki mang thana paisin kiduna amuk tongkre ayuktadi atang laithoknabagi upai sunglei leraroi haiba khangjai adubu nungthildadi yarikhay laithoklage haisida leizarabani pung 3 dagi tuition hauni haibani pung 2 tarakpadagi mangba hokre nongmadagi nini dagi humni nong phadok nalaktre nungtigi atangna nungthilgi tuition matamda leramdrabani na ozasu tansilakpa ama yaurakle tuition haukhibadagi atangbagi kasi thonglon khidrabani hawdokpa nungainaba haiduna Atangna long drive satpasi mo nungayba leramdre he. Gari masada satlaga na amuka helini nungayba. Thaktharaga koitharaga chatpasi mo nungayba ani susadre. Pamuida pakang punsi loikidawba. Pos ka thamba yaradi play sungtaw tawbiroybo. thakpisabi tawduna yam nungaizaribani adubu santalengi khoithumlaba khonjelna nungaikraba atangi tangna mangzaba manglanbu thugairare santalenna atang ozala hori hogolo santalen ubasini atangi khwaidigi asaubi tumba thugaibagi sauningbaga santalen ubagi sauningbaga pulap punsinduna khonjel kalap nganglai Hoy lawai nupi kai subi tan sadana khalisi namasage na khalibro ha santalena inom sana hawdoklu sa haiduna nang bawdok palakpani atangna yare nathodi natana nathau sari ni ne ha yahorokpaga nang hana ui ngasi numitse daw kya bawnade ha sakta siga atangba phu hogotuna washroom da changkre kana oirabadi atangna layoikrabi santalengi mamabu palibadu atay atopo oirabadi soidana khatnarambasu yai adubu ingtapi santaleni fanangang labasu chairabasu asawbogi mami amatadi maithongda tahande mahausagi nokmi ba maithong tamak uhalli santalengi ingtappa laik laisu thawai yausaba matausida
loya amadi Ritana Santalenbu aduki mati kalaksei makhoina poksaba masagumna khanjari angang oiriba atangi wakhal Santalen lakpadagi mama mapana mangonda ulamba minungsi pumnamak manglabani haiduna khanjari madumakna lining oiduna Santalenbu yeknaba amagum uribani khongthang khuding nungsi heitana saibiribani mayumlomdana kamdori Santalengi mamai bema bemana lina momgung kuku kamli Isanupigi school gi fees thi se hairaga Infal da leibi nasanupi du khakta nati laik tamli base Isanupi atombi sisu laik tamli bane Kulana Mama nang si wayam na ngangkreda thani susilakle Isanupi na ada laikhibadu chatkibada supnagi lupa lising ama khakni pibikhiba migi yumda leibani sel thumgi darkar soiduna leiramgani khara thaki si haibani adubu kayamna kaigene Memana kaiye ho kaiye yam kai darkar redi hairakani leitabaduna hairaktabani isa tombigi su fees tiu soiduna hairaklani 10,000 na tuition ga chahan khurandana tauge khalibani aisu pumnamakse sel yaudadi yabanati Kulana Sananu su loina tobini aina nangnaba loina honagani ko Ngasai makai mama mapana ngangnaribadu Sananu su taribani mama pundrabasu Sananu na Santalenbu aduki mati nungsizei Sananu na ima aigidi tapna tawrasu yai exam su wali aigidi awara pa leirasu ima babagi nakta leibani sima wali haibada haifam lei isedi migi da leibani isegi paisa hana thakisi Memana heanga nanga masu inimpok yamna sanu ko Kulana Mama nang amuta tapthako aina pumnamak phanaba silakani ai mapani ne Memana ho sinbiro hayeng wai Sananu gi darkar leiraklaba matamdana ayaki atatai tahanbiu ayaki sanina ngang-duna mema imungda sangkre Sananu na ha akhoi masidi okhak phate he atombi oibada paksaida ko tasengna Nongma nungtilama Ritana nang school chatrabadi kaidolagi haibanu yumda Atangna nahan makai leirise sumaina leidoine Ritana wathi warem ngangno kyam kuina nangbo metric ta kun kige haibano ha Atangna turel khongban yodri fau kun kige aidi khangde school karoi ko Ritana nasigi mamangda ikai sadro nangbo ha mo imphal masa singsi sumaina tongna bore ko khankini ne Atangna khaning khansanu lawai masana khanbabu darkata de Ritana thase de ka bahudoni ko Mama masa ngangnari Santalensu college halaklammi igari ngai tanzaduda Santalen ubada atangi haksang da cheliba igi ichelsi khangsa sagalakpagum pinglauna sauningba phaurakli mara leizadaba Santalen da asawba pumba tainaningbagi apambasu polktaba nate Ritana nang haledana so chango indom sana chaka thibiram labani chara wan thokluro Santalena hoindom sa Nomi pakumpira duna Santalensu maika da sangkige khanna khongkap amani thangba horai Atangna ha ayukta su cha omelette bread chalamdai da su cha pukham halakpai su cha kanana bu puba thang ngamdoino Atangbagi wahaida Santalengi thanglamba khongthangdu hainaruba tawdana mathanata chaplepki Rita khon kalak tawna i kari wanga sangano ha Atangna somdro Ritana atang warak tabo mapan tholakanu mi mamangda ikai seko nang nanganglidu nache sina nungairamgadro ha Atangna nungaining sasanu nungaining draga toksasanu imana matha sabirunu aige wadi leibiranu haisida leire adu hairamlaga atang sakta khatna Santalenbu thengairamlaga thoki Ritana Santalen ibema nang kai sukhan ko angau basina ngangbo wadane nang khoi khaleng kha thaduna waro puklauba tawganu ko Santalen nomi tawduna aduma makhum lai inomsa
Ay kay sukandi, angawbasina ngangbasibo. Noma nini haukre, atangbasu amuhanna school kaba haurami. Thaina mana angang ni haikiba mayamduga amuk nauna class ta phaminare. Thaina mamanaba oirambasingna 12 kakiduna ahan onkre. Adubu maron kaya thana sawon tokhraba atangi mamaini ikaibagi singli tatkraba. Fail oiduna anirak hanjilabani haiba kauthokai leizaribani. Hiksanna handaksu fail oidora. Atangna salai daw kaya roy ay sibu yang fail oigan bay type ni. Hitler na oigan da ba dun na hangsari ni. Atangna ses angang tingang napso ba noy si pura likhale. Hitler na salai hana angang oisarasu hausikti class punda na paminari sini sak fasaba. Hitler amadi Hiksan mamangda atanga class manaramba mamanabani. Adubu atangdagi khara thoidok hendokna mabudi phataduna makoina amu metric yaudringaida kulhobani. Adubu hausikti chi chauda makoi anisu 10 kajarakle makoi ahum amu pullare. Nungthilgi matamni atang school halakpagi charawanaba chakhumda changlai. Santalensu college halakpa mapa sanaraduna machil maupa chak saminanaba haiduna Santalenna chak thiri. Santalen ubada amadi loiri. Manatondu kingkongi manatongum phandokladuna phi kamba haurakle. Atang saurap tauna wana halakpasida khoidauga thitle. Atangi wahaidu Santalensu mongondani haiba khangsei. Adubu karisu monghadana magi tofam thokpadu tauri. Chak semba loiraduna Santalenna chanaba hairei. Se chak chathoklo. Sauning labasu aram khorang bagi mayaina chak tu phatchingsiladuna chaba hawi. Atang chak sana nangse akoida kyang kuina leidoino. Atangi wahangda Santalen chak sabadu haifet lepi. Kari khumsige haiduna khantanaba hotnaringai Rita sanglakpana hale. Ritana noeni di chak sarabore. Atangna kadai saluge. Ritana Chanuna kauroktana magi dukanda chalubani. Atangna fana thabok leirabasu hayeng kaidi aina halakpa timing da leiramu. Ritana hoine leisaramge. Asum taungna matam khara haukre. Noma-nomagi atangna Santalenbu tathiba asum hengalakli. Santalenbu uraga hekta sauningba. Pumnamaksi Santalensu khangdaba nate. Adubu migi mayumda leiba oibaga masagi wakya ngangandaba oibaga mapa chanakiduna tumina leiribani. Ayuk nungthil tuition taurambasu atangi leithokanba matauda ojasu lakpiyu yakidre. Nomaising numitni Rita amadi loya marimata amagi chagumba ama lamarapada lay haiduna ayuk nganna chatnaba simsari. Keba pamjabi Ritani masana haga oibanina machum taba makai kezari. Ritana bema phisibu asi oina inbana phagadro. Chawkraba phamungdu phitana pumchai thokle. Santalenna inomsa asigi arkana machuse oina ilo. Inomsadi ngaubanina yam paksani. Santalenna haibaga hongdokhibana hali. Santalenna to blouse machusiga yam chanare. Ritana fasaraba yengune. Santalenna fasare inomsa. Loyana mapandagi laurai. Hoy mama loidribane matamsi thengkrene chatoriba lamsi angang natene. Ritana ho loire is hairokpu yam lapadawna pung ama makai khaki lamni. Loyana hojikse pung 8 helabani chak tharakanda chasi haibro. Ritana ngangkreda makhoi babungse ho gari ga thodok piramo aisu thoraklage. Loyana kuiraklanu ko. Rita su loisinba loiraduna mingsil mamangduda tungmang yengna bema kanghogi mayando sembiramlabani.
nang phasana ngaukthokloko alu amatang tawraga naupagi kaungsui thongbiro tilhau managado phasana thaklaga Santalena hoi nomsa Ritana adugane nangna phi suge hairasu washing machine dasu khangabra nakhutnaga surunu angawba subasu adum yabani nakhutna sunuko Santalena hoi nomsa Ritana fare fare nithizana naupanupaga leminaramuko ado isagi kairer oba Santalena inomsa hairokdagi kobi masoi ler o hekta ngari bado chada kuire Ritana hoi hoi lerake adudi ai thu eko Rita hek thoki baga Santalen su chakum changduna chai sing loisinaba honari nomai jingnina atang su pumba makai tumlibani Santalen su chai sing thong thakpa loiraduna phisu phisam phawba loisilakle phi mayam du dry tawba loiraduna mathakda phawramlaga kumtharai hauzik phawba atangdi hawgatlamdri pung thengsilaklabanina Santalen su hawdoksira haina khalli amu hawdokluragana kari harakpa haina amuksu khalli hawdoksira hawdokloisira haina khanjanaduna ngahaktang atangi kagi thong mapaduda lepi khanjanaringeida atangna thong halakpa makhol tabada Santalen khangprek khangi atang mamitu kharap tongna yenglai Santalen su hainadaba matau uttuna praprap kumthaki atang ya horglabanina chaksa thokna bahaiduna Santalen su praprap chakhum jangduna chak thiba hawi atang su chakhumda phat changlai fridge kadu makhol thokna hangdoklaga ising bottle ama lauduna thaklaba matung amu makhol thokna gam launa thingsilli wadingangda makhum kuptuna lairiba uyandu hangdokladuna kari mathel no haiduna yengi hensang do ubada Santalenda mamit pairap yenglai Santalen su khangsinada magi tawfam thokpadu tawduna lei khangaude uyandu pulap langkhai kiba Santalen khangprek khangi atangda mafamse noi a lawai gane yam khedabani noi a da mathomram khangdaba hensang thonglasu pangsa sabado akhoi swaidadi yade khangbra asi hensang sidi hairaga uyandubu amukawi a noi lawai gi mina sadoba atangi matawduda Santalendi kibana thak thak nigle mathantaga leire atangi masak ubadana hele kiba atangna ai sangoro hosima yerungo phasana hapaga ngogodaba khangabra Santalen pakhumpi de chak ngaunaba sem sabadi haurakli atangna yerumdo toyan bearoi khangabra atangna haibadumak taure chak ngauba loiraduna atangdi chak chari Hinsang haidokibagi floor du Santalen su sengdoknaba honari atang saksana sana Santalenda mamit pairap yengli chawkraba thauri amana masadu leng otpa ngamdana punsin kibagum Santalen masadu ipa phasin bagum tauri atang saksana sana nangne akoi sida leiranu ai nang leiradine nungai phom khangloidori namai dubu ikai dabro ha noi haidabo kangbusi namai ikai badi haifet khangdaba sani aina nahandagi ngangli sakni mayamsi atay atopa kana oredi nahana chakhrani nangdi namaido mayamdagi khara thoidok hendokna tharabani na ikaibadi okha khangdreba atangna ngangli badu Santalen tumina tari atangna amu makha tarai nangna sakto he ubaga ai fana hararom nasu hekta I haigale nangna swaida kuina leiradi ai bp stroke tokiba soidre khangabra leisabini namaido ikaibo khango ha lawai nupi sidi chak saramba plate kadu makhol thokna inthoi phamlamba chair kadu grong launa hekta inthoi besinda makhutu prapram hamdoklaga mai kada amuk changkhre Santalen gi pukningda mathanta sukhanjai atang na ngangli basingdu chumi haiduna